Yawqgar navluf jawrluf-eu duimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan-anr tiqghaq lof-aer paerya mawr dzoer-eu laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae khawf maeq-aer jircoer ni jav mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf irmq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw tiqpaw dzer jaq-anr nae bifnaeq laf-eu damqnaeq laf-eu deuq maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq, tsaqler jawrler-eu jeq, ghoernya gaqnya-eu jeq, laqkhaq caer nya-eu jeq, guiqlanq aqmyanluf zaluf-ur. Aqmeq. Iqnan-aq, mirtsaq tiqsiq lanr taf-eu zaq-euq arnan mae, arlawq. Gaqler mya ner laer ngaq arlawq, manq dawq nar gaqler mya ner, arlawq, zaqdeuq arnan mae, arlawq. Zaqdeuq arnan laer aer ngaejawr-aq, kof siq bala heujawr janr deuq janr, kof siq bala nyiq jawr tiq jawr janr deuq janr laer jan nga, arlawq. Khoerba 11 siq bala 20 nan teumaf-anr janr deuq khawf jawr laer jawr nga, arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, zaq arnan pyeufdov lar-euq garkawv maqpar ja ma, arlawq. Aerkhawf yawnymr nymr laer bi ghovshaw mawf-eu garkawv janaeq mawf mir-a, arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ja sawr gar dzawgeuf gar maqanr ler yawkaq, iqnan zaq arnan mirnae heumyav dawq ngaeqkeuv ma. Arhuba 1940 dzaeq-ir ngae teu ngae, arlawq, Jaqmaqniq mirkhanq-anr pu tiq pu lafkhoer taef-aer, zaq 200 ghaq aerghaq ni bisaef byov mae, arlawq, tiqnan lafkhoer taef-aer. Teu baqdanae arcaev noeqshaq, arcaev-aer nuima cawv, arcaev-aer deuqlar-eu mirnae, arlawq, khoergawr noeqkeuv noeqmawr nae zaqdeuq heulof-aer maqpar bisaef gharduq, Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer noeqkeuv noeqmawr nae zaq arnan laer janrdov mae, arlawq. Zaq arnan aqgeu ngae nan nga laer ngeur nar, kof siq bala tiqnan mae laer aer-eu mae, arlawq. Aerkhawf ni, kof siq bala tiqnan Sanqpaq Yeqsur arnan maqtsaq-eu baqdanae, kof siq bala oeq nan-anr Sanqpaq Yeqsur arnan tsaqlar ngae, zaqdeuq-anr guiqlanq sharnaeq-eu gardeuq mrma, arlawq. Khoertaef maqngeur, tiqsiq lafkhoer ardanq bae-eu jawr nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui gharduq mrnaeq laf-euq Paqsaqkaq bawq-anr khawf noeqkeuv ma, arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Larluf-eu nyiq jawr tiq jawr-anr zaq arnan janr deuq janr mae, arlawq. Aerkhawf ni, mirtsaq tiqsiq lan jawr-eu Kalizaq deuq nae aercaev taq-euq nar-aq, heugar larluf-eu kof siq bala smq jawr tiq jawr nar, aqda arnan par keuvlar-eu mae, arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae, ghaenya-eu lof-aer yawmuiq jeq mr-eu-aq, ngaeq-aer mrnya nar ngaeq-aer muiq mae, arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq zaqdeuq nae yawmuiq jeq mr-eu-aq, arpoeq baw duidui-eu mae. Aqmeq. Tov-aer iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, nawr shaef lof-aer nawr yazaeq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, maqngeur nar, aqdui shaef lof-aer aqdui yayaeq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Danlar maqlawr-eu nyir deuq-or, danlar-euq nar Jarlif tiqghaq lof gui kar-eu. Iqnan gui-eu Jarlif heudawq nga taq ngeur nar-aq, Jarlif heu sheuqdov lar-euq pardmq-anr ghoe nae gui ma. Jarlif heudawq-aq, yawbae-ir tiqpov-aer keuv ma. Yawbae dovle-euq khoerdawq-anr maqdur ler-a. Yawbae dovle-euq dawq-aq, Haleluya khawf maqanr, Yeqhawr khawf maqanr, arlawq, lavbyov jir taq-euq mae. Aerkhawf heudawq nar, Haleluya khawf dawqtawvluf anr jir nga, arlawq. Khoertaef maqngeur, Jarlif yawshuif ghae Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq deuq-anr nar, yawqnae nae laer janr taq nga, arlawq. Khoertaef maqngeur siq, Jarlif yawshuif heudawq ghae yawbae dawq-anr maqdur ler nga. Aqjeq-anr dur ler nga. Saqlor Pawrluv nae Jarlif yawshuif taef-aer yaqtaq-euq khoerdawq-anr dur ler nga, arlawq. Teumirnae iqnan heudawq-anr zmq nae, heudawq-anr gui nae dzawgeuf ma, arlawq. Miqyaer guiqlanq-aer ceuq ma. Heulof-aer Jarlif janrdov naeqlaf deuq khawf guiqlanq huiqmya laer aerkhof maqngeur nar, jeq maqjanr nya, arlawq. Jarlif heu yawshuif oe nar-aq, sanqbof byan-aer ngaq dovlar-eu ngar siqnya luf ngeur nar, arlawq. Yawbae pov dovlar-euq-aq, tsar sanqbof maqanr, nyiq pov tiqpov dovlar-aq tsar sanqbof anr mae. Nar heupov sanqbof tiqpov par dovlar-aq tsar sanqbof maqanr nga, arlawq. Teumirnae tsar sanqbof maqanr mirnae yawluiv mya, arlawq. Nar manq sanqbof maqzmq ni, manq sanqbof maqzmq ni aqkaq taef-aer ymq deuq nar-aq, pawqbae guf-anr nae zmq arpoeq bawbaw-aer zmq nar yawmuiq nga laer mawrlar mya, arlawq. Heugar ghae heulof-aer Gaqlaq dawq nae Holy Bible laer khoer boftaq nga arlawq, gar ghae heudawq-aq arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Jarlif heudawq-anr ghoe nae dzawgeuf ma arlawr. Aqduimaf Jarlif tiq ghaq lof gui nae dzawgeuf kar-eu. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawzaq 7 nae 10 mae arlawr. Ngaq-anr tiqpov nav aqkaq gui khawf maqseur nya arlawr. Taqnoeq banq de, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer maqjanr nya. Tsawrhaqzaq yawqha nae siqyoeq saeq-euq lof-aer yawqha yayaeq taef-a. Shiqshaq jir-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq jir buf-ir caer-ir nya-eu jeq yayaeq taef-a. Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu jeq saeq nar, Yawsanr Miqyaer baqdanae maqbyav zir daef-eu jeq yayaeq taef-a. Ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-euq gharduq yawmuiq jeq mr kar-eu. Yeqsur-anr jan-eu lafkhoer aqyuif aqnyir pyeuf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq khoernav maqtser mr kar-eu. Yagaq-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan Jarlif-eu tsanr-anr aqduimaf hawngae arlawr, aqjox aqmawr nga ngeur nar, siqyoeq saeq-eu garkawv-anr daeqja-awr nae ghaq biftaq gar aqmawr nga. Siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae daeqja-awr nae janoeq jadur taq gar yamawr nga. Teumirnae taqnoeq banq laer, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer maqjanr nya laer aertaq nga arlawr. Aqduimaf ma Jarlif-anr hawngae jawr-aq, aqjox aertaq nga laer tiqghaq lof haw-ir kar-eu. Ma Jarlif-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, aqlawq-aer maqyuf ja ni laer mae arlawr. Taqnoeq banq laer mawf nga-eu, taqyur banq laer. Aqlawq-aer maqyuf ja ni aernar taqyur banq laer nga arlawr. ဘုရားသခင်သည် မထီမဲ့မြင်ပြုခြင်းကို ခံတော်မမူ။ Sanqpaq Miqyaer-aq yaeqbawq saerlu-aer janr gar maqgeuf mawf-a jeq, maqgeuf-a jeq arlawr. Heulof boftaq nga arlawr. Gar Sanqpaq Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu maqjanr nya laer aertaq-euq mae. လူသည် မျိုးစေ့ကြဲသည်အတိုင်း အသီးအနှံကို ရိတ်ရလိမ့်မည်။ မိမိဇာတိပကာတိ မျိုးစေ့ကြဲသောသူသည် ဇာတိပကာတိအားဖြင့် ပိုပျက်ခြင်းအသီးအနှံကို ရိတ်ရလိမ့်မည်။ ဝိညာဉ်ပကာတိ၌ မျိုးစေ့ကြဲသောသူသည် ဝိညာဉ်ပကာတိအားဖြင့် ထာဝရအသက်ရှင်ခြင်း အသီးအနှံကို ရိတ်ရလိမ့်မည်။ ငါတို့သည် အားမလျော့စိတ်မပျက်ဘဲ ကောင်းသောအကျင့်ကို ကျင့်ကြကုန်အံ့။ ထိုသို့ တည်ကြည်၍ ကျင့်လျှင် အချိန်တန်သောကာလ၌ အသီးအနှံကို ရိတ်ရကြလိမ့်မည်။ ထိုကြောင့် ငါတို့သည် အစဉ်သစ်သည်အတိုင်း ယုံကြည်ခြင်း၏ အိမ်သူအိမ်သားတို့၌ အထူးသဖြင့် ကျေးဇူးပြုလျက် ခပ်သိမ်းသောသူတို့အား ကျေးဇူးပြုကြကုန်အံ့။ Yagaq-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif-eu tsanr heulof boftaq-euq, siqyoeq saeq-eu garkawv-anr daeqja nae yawmuiq jeq bimr-eu garkawv boftaq-euq mae. Iqnan aqduimaf aryamq heu yamq keuvlar ngae jawr-aq, kaqdzaq kardawr-eu yamq ghawq tsaq mirnae, tiqdeuq nar jawrgar-aq caer ka-awr nae ircuf gorlar-euq khawf jav nga lawr. Tiqdeuq nar maqka-euq khawf jawr nga lawr. Tiqdeuq nar daema daeyar caeq ghaq khawf jawr lof-aer, tiqdeuq nar daeyar maqcaeq khawf jawr nga siq lawr. Teumirnae kaqdzaq kardawr-eu aryamq tsaq-eu yaerghanr uqduq duq uqduq mirnae lawr, uqyaer yaer baebae le-eu aryamq-anr gar kaqdzaq kardawr-eu jeq mr-awr nae, nuipanq ka deuq ka, ardu ka deuq ka, arlawq, yawqha aqjeq ka-iq laer khoerjeq yayaeq mae, arlawq. Mirtsaq khoertav nav, arlawq, heugar shiqshaq jir-anr taf-eu jeq laer ngae jawr-aq, nyiq kawv bipaf nya-eu mae, arlawq. Shiqshaq jir-anr taf-eu aer ngae jawr-aq, aqduimaf caer ka-eu maqaer, ardu ka-eu maqaer, mardae ka-eu maqaer, nuipyav ka nuipanq ka maqaer, kaqdzaq kardawr mr-eu dawqtawvluf heu shiqshaq jir-anr taf-eu kaqdzaq kardawr tiqjeq pyeuf mae, arlawq. Heudeuq jir yawqha ka-eu lof-aer yawqha yayaeq-eu mae. Khoertaef maqngeur, shiqshaq jir-anr taf-eu jeq laer Jarlif lafkhoer aertaq ngae jawr-aq, aqdui nae ka-euq kaqdzaq kardawr-anr maqtaf-aer, aqdui nae mr-euq shar-euq gar aerkeuv mawf-eu khawf jav-eu mae. Aqjeq nga, aqduimaf yawdaef daef ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu myavpyawq narmaer mawqhaw ni, kharmr mawf-eu jeq mr, khardaef mawf lof-eu daef, khar ir mawf gar ir, yawqha kharjaq mawf lof-eu jaq, yawqha kharlar mawf gar lar, Miqyaer nuima tsaq-eu hawr maqtsaq-eu maqsar sawr ni, Miqyaer maqbi mr mawf-eu jeq hawq mr, Miqyaer maqbi jaq mawf-eu jeq hawq jaq, Miqyaer maqbi ir mawf-eu gar hawq ir, arlawq. Miqyaer bi mr mawf-eu jeq hawq maqmr, Miqyaer bi janr mawf-eu jeq hawq maqjanr, Miqyaer bi lar mawf-eu jawrduq khawf maqlar, Miqyaer bi ir mawf-eu jawrduq khawf maqir. Heu khawf shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov baqdanae, shiqshaq jir-euq Nuinoeq nuilov-eu shiryoeq saer tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae heulof ghae deuq-anr aer nga, Jarlif lafkhoer boftaq-euq buf-ir caer-eu jeq yayaeq taef-a laer heulof ghae deuq-anr aer nga lawq. Nar lafov pav gui ngae jawr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu jeq saeq nar, Yawsanr Miqyaer laer aer-eu heudawq-anr arhu ba aqduimaf aqkaq baqdaq pyaf baebae-awr nae, aqkar dawq ymq ka lef-awr nae, ymq daqtaq-euq baqdanae, dawq gar ghov ymq pyeuf-eu baqdanae, Yawsanr laer aer-eu nga lawq, Yawsanr Miqyaer laer aer lawq. Aqcawq ngar nmr-aq gaqlaq nya-awr nae aer byaq nar maqngeur aer lawq. Aerkhawf haeq-eu gar aqcawq gaqlaq-anr gar boftaq-euq, jawr boftaq nga. Holy Bible, Holy aer ngae jawr-aq tavshaer caer, yawmuiq yawshawr laer aer-eu mae. Yawmuiq yawshawr laer aer-eu mae. Nar, gurnyiq, tavshaer dawr gurnyiq dawq maqanr nar lawq, shawrjaev ghae-eu saflar laer aer-eu mae lawq, baqdaq pyaf ghae ngae jawr-aq. Aerkhawf aqduimaf aqkaq nar, Yawsanr Miqyaer, Yawsanr Miqyaer laer ymq jawr taq-euq baqdanae, shawrjaev ghae-eu saflar laer ymq ngae jawr-aq, maqnar heu muiq lof-aer yawpyar pyar lof-aer pyeuf-ir nya lawq. Maqngeur lawnmr-aq, Yawsanr laer maqngeur-a lawq. Yawsanr bae nar, nyiq jeq kur-a mandawq-a lawq. Yawsanr nar, aqduimaf aqkaq Yawsanr laer aer gar ma nyiq jeq kur-a. Hae, yasiq nya nga de iqnan. Yawsanr bae-aq, taqkenq, taqkenq laer kur-a, Yawsanr bae-aq mandawq-a. Yawbae kawv nar, nyiq kawv tiqkawv nar, Yawsanr bae-aq taqseq laer kur-a. Taqseq. Aerlawq, taqseq laer, taqseq taqyaer laer jav mae lawr lawq, mandawq nar, taqseq tawv Yawsanr tiqjeq nga. Nar-aq, taqkenq tawv Yawsanr nga. Taqkenq laer aer ngae jawr-aq baqjeq nga. Aqduimaf tiqpov tiqnav pyur maqanr mirnae, aqcawq yar-anr gardza ya mr-ir maqnga laq. Aqduimaf gardza mrluf khoerghaq arnyaf-euq taqkenq ghae mae-a lawq. Khoertaef maqngeur, aqdui nae cu taq-euq aqyaf, aqdui nae cu taq-euq yaciv, aqdui nae cu taq-euq aqkuiq, heudeuq dawqtawvluf aqdui nae cu taq-euq mawrner aqnyoq, teudeuq taqkenq nar aqdui nga lawq. Taqkenq laer aer ghaq Yawsanr bae aer-a lawq, mandawq nar. Teumirnae aqcawq nar tavshaer dawr gurnyiq dawq laer aer ngae jawr-aq, taqkenq laer maqyawf-a, taqseq laer maqyawf-a lawq. Tavshaer dawr laer yawf mae lawq. Yawmuiq yawshawr laer yawf mae lawq. Yawmuiq yawshawr saflar laer yawf mae. Aerkhawf aqduimaf nar Yawsanr Miqyaer laer ymq laf mae lawq, aqduimaf aqkaq. Kae garkawv Yawsanr Miqyaer garkawv taq lawq, aqduimaf garkawv taf taqma lawr. Aerkhawf ghovshaw nya mae aqduimaf aqkaq yaq. Heulof ngaeq ka tmr ka lef mirnae, heulof gui ka lef mirnae aqduimaf ghovshaw nya mae lawq. Ja shaw naeq nae maqngeur nmr-aq lawr. Ngar ghae aqyuif nyir deuq naeq-aer maqya mawr joer tiqjawr par kar-iq mya lawq. Heu yawkaq nar, gar khawf taeq laer ghae mirnae, aqkar nar, yawqnan nav-euq video janr-eu gharduq maqawq-a lawq. Ngar jir ghawqmya gar nuigar guiqlanq dawq maeq-eu khawf javlof-aer, Jarlif jawrnymr-anr guiqlanq dawq ya maeq-eu teumaf khawf jav laer nar-aq, kof yaer kof daq lawr laer ya aer nga nae lawq, ya ir ya lar-eu khawf jav laer lawq, ya can jav-eu baqdanae lawq, aqyuif nyir deuq-or, teumirnae aqjeq laer aerkhawf ngar laejae-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq arnan, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan heu ngae nan-anr lawq, Sunday nga nae, Blessing Sunday, Sunday ngae nan nar, yawqjawr navluf ghofdav nyani laejae ma laer noeqtaq ma lawq, tiqbymr tiqbymr-a lawq. Teumirnae noeqtmq-anr nae lofluf-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq, haleluya. Tiqghaq lof ja sawr ma lawq. Aqduimaf nae shaeq-euq yawmuiq jeq maqbyav-ir daef-eu jeq-anr tafler-awr nae, yawmyaq myaq-aer bi yaeq-eu gharduq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr daeq ja nae maeqtaq-euq mae lawq. Teumirnae yawmuiq jeq mr kar-eu jeq, yawzaq caer-anr aqduimaf haw ma. Yawzaq caer-anr jov boftaq nga. Ghaenya nar, tsawrhaq dawqtawvluf-euq gharduq yawmuiq jeq mr kar-eu. Tiq, nyiq, Yeqsur-anr jan-eu lafkhoer aqyuif aqnyir pyeuf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq khoernav maeqtser par mr kar-eu laer aer-eu mae lawq. Ghaenya nar, tsawrhaq dawqtawvluf gharduq aer ngaejawr-aq, Kalizaq ghawq keuq, Kalizaq maqngeur deuq ghawq keuq, aqdui irkanr Kalizaq maqngeur deuq ghawq hawqshar sharlar-eu maqnga laq. Heudeuq-anr damqnaeq-eu khawf yawmuiq jeq mr nga lawq. Khoerngae povjawr-aq, Kalizaq laer aer ngaejawr-aq, aqyuif aqnyir Yeqsur Kali jan-anr hageuf taq-euq deuq gharduq-anr jaeq khoernav maeqtser mr kar-eu laer aer-eu mae lawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq arnan nga nan uqduq tanq guiqlanq sharler-eu maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq arnan nga nan uqduq tanq guiqlanq sharler nar, pyurdaq daq-eu maqaer, tserbymr tiqbymr dawv-eu maqaer, aryaer teumaf daq-eu maqaer, dawqtawvluf nuima shawrjaev ni taq-awr nae, Miqyaer-anr gaq-eu nuima nae, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu nuima nae, Miqyaer-anr uqduq tanq mawf-eu nuima nae, Miqyaer-euq maeqshi jiv-anr ler mawf-eu nuima nae, bifnaeq damqnaeq mrnaeq sharnaeq ngaejawr-aq, nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir-anr maqbyav zir taf-eu arsiq arluv deuq ghawqmyani yayaeq taef-a. Aqmeq. Aqgar yayaeq ler nga. Tiqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yaeq uiqler ma. Haleluya! Teumirnae aqduimaf yawmuiq jeq mr-eu ghaq taqbaq. Yawmuiq jeq mr-eu laer ngaejawr-aq, yawmuiq jeq maqmr mawf-eu deuq-aq, taevkar-eu mae arlawq, yaeqbawq-aer aerlar-eu mae arlawq. Yaqkov sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 17-anr jawr boftaq nga. Yawmuiq jeq mr-eu mrni siqnya-eu khawf maqmr tsawrhaq yawqghaq duq iqbax mae laer aertaq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, yawmuiq jeq mr-eu siqnya gar nae maqmr-eu tsawrhaq iqbax mae arlawq. Heu-aq ngar aer mq-eu Jarlif lafkhoer byacaev boftaq-euq mae. Teumirnae shaq-eu zanq-eu deuq myavnuiv-anr myavhae-aer puqle ngaejawr khawf, ngaeqghae naeq kar-eu. Khoertaef-aer mq-eu uqshoe Jarlif lafkhoer boftaq lof-aer, Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer shaqluf zanqluf-eu deuq-anr jeq khoernav maqtser aqduimaf cawba naeq kar-eu. Aqmeq. Heulof-aer ghae ngaejawr-aq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr taf-eu arsiq arluv deuq ghawqmyani yayaeq taef-a. Teumirnae taqnoeq banq de laer aer mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq yaeqbawq saerlu janr gar maqgeuf mawf-a laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae yawqha aqjox saef laer khoerlof-aer yayaeq mae laer, Sanqpaq Miqyaer Pawrluv-anr ghoe-awr nae Gaqlaqtiv mirkhanq jawr-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq-euq lof-aer, iqnan aqduimaf-anr khawf maeqnaeq luf-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae. Iqnan Jarlif heudeuq-anr jaghae-euq lafkhoer ghovshaw-eu taf-aer, ghovpar ghovshaw-eu jeq lar paq-aer, garkawv tiqkawv janaeq mawf nya. Arhuba tsawrhaq 10 ghaq arcaev ghoe-eu mawqcawq bawgawq 10 ghaq jawr-a jeq. Arcaev ghoe-eu bawgawq 10 ghaq khoer garma dov-ir maeqjeq lawq. Ardzaeq-aer ghoe-eu tsawrhaq khoerdeuq nga teu ngeur nar-aq, aqyawfmaf lafkhoer durler-eu tiqjeq-anr maeqjeq lawq. Aqjeq nga ngeur nar, aqyawfmaf tiqpawf maqganr jeq lawq. Tiqpawf maqganr baqdanae aqyawfmaf garma dov-ir ngaejawr-aq, jawrghae nga. Bawrtsanq-anr irpav-aer nae lawrbaq baqma tiqgawq ya ircaev maeqjeq. Lawrbaq baqma khoergawr jir lawjmr tsovtaq maeqjeq. Lawjmr tsovtaq baqdanae lawjmr nae ircaev ghae nae aqyawfmaf 10 ghaq luf khoerpav baq ircaev ghae ghaq ngaejawr-aq, aqduimaf tsawrhaq guihaw ma aer-a jeq. Tsawrhaq byovkhaf nga la maqbyov khaf nga la laer guihaw ma laer aer maeqjeq lawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawfmaf guihaw maeqjeq, ardanq bae ghaq nae guihaw. Tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq yaef ghoeq tser laer guihaw ngae, 10 maqbyan jeq aqyawfmaf gui. Tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq yaef ghoeq laer gui byan nya, tsawrhaq tiq ghaq byov-a jeq lawq. Tsawrhaq tiq ghaq byov baqdanae aqduimaf bawgawq tiq ghaq byov khaf nga, lawrbaq gapuf jeq nga laer ngoer maeqjeq lawq. Khoerngae povjawr-aq maqjan-aer yawqghaq yawqpar gui maeqjeq. Tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq yaef ghoeq laer ghoeq ghaq taef jeq lawq. Aer nga aer laer byov khaf nga laer aer par ngoer maeqjeq ghaq-ir. Khoerghaq khoerlof-aer durni, yawbae ghaq mae 10 ghaq-anr keuvni 10 ghaq luf guihaw ngae ghoeq ghaq taef-aer byan jeq. Gaq-eu nyir deuq, aqyawfmaf 10 ghaq khoer byan gar nae ghoeq ghaq taef-aer aqjox guidov nga. Sharnoeq-awr maqgeu lor nyir deuq, uqshoe ba ngar aer maq lawr, maqganr-eu khoer aqyawf tiq ghaq-anr durler-a jeq 10 ghaq luf. Teu baqdanae aqyawfmaf or gar uiq nae ngoe ngoe jawr maeqjeq lawq. Ngamaf-euq bawgawq tiq ghaq byov khaf nga, aqduimaf bawgawq tiq ghaq byov khaf nga, lawrbaq budzaq nga, arlawr gheudzaq-eu jeq nga, arlawr lawrbaq uiq-awr nae gheudzaq-eu jeq nga laer aer ngoe maeqjeq. Heulof ngoerluf ngae tsawrhaq tiq ghaq oedov-aq jeq lawq. Khoergar oedov-eu khoerghaq nawmaf jeq ghae ngoe ngoe jawrle laer ngaejawr-aq, ngamaf-euq bawgawq tiq ghaq byov khaf nga, lawrbaq-anr budzaq nga laer, arlawr nae bafdzaq nga, uiq-aq danq nae bafdzaq nga laer, lawrbaq uiq-awr nae bafdzaq nga laer, caqlaqkhaer nae bafdzaq nga laer aer ngoe maeqjeq lawq. Khoerngae povjawr-aq, khoergar oedov khoerghaq nae tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq yaef ghoeq tser laer gui ngae, 10 ghaq byan jeq lawq. Ngamaf 10 ghaq oe ma, aerkhawf tiq ghaq byov nga, tiq ghaq maqjir nga laer aer maeqjeq. Aerkhawf khoerghaq nae gui nar 10 ghaq byan jeq. Khoer teumirnae aqyawfmaf maqjan baqdanae yawjanr ngaq laer ngeur nar, yawcaev caev-euq yawcaev caev 10 ghaq luf bi yawf-awr nae, ardanq bae ghaq-anr nae tiq laer bi gui-awr, nyiq ghaq tiq ghaq nyiq laer bi gui, smr ghaq tiq ghaq nar smr laer bi gui, oeq ghaq tiq ghaq nar oeq laer bi gui, ngaq ghaq tiq ghaq nar ngaq laer bi gui, kof ghaq tiq ghaq nar kof, shiq ghaq tiq ghaq nar shiq, yaef ghaq tiq ghaq nar yaef, ghoeq ghaq tiq ghaq nar ghoeq laer bi gui-awr, 10 ghaq tiq ghaq ghae tser laer gui dov laf jeq lawq. Tiq ghaq maqbyov nga lawr, aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq maqbyov khaq lawr nga, yawqghaq nav-eu jir lawr nga laer, aqyawfmaf byarcuf-awr nae laqkhaq cae maeqjeq. Gaq-eu nyir deuq, iqnan garkawv heukawv-anr narhaq luf-eu gaq-eu nyir deuq, garkawv heukawv surdan nyiq hmq nae aqduimaf dzawgeuf nya-eu mae. Naqbaw tiq ardanqbae surdan nae dzawgeuf nar aqjox-aer dzawgeuf nga laer ngeur nar, aqduimaf tsawrganr maqanr-eu 10 ghaq-anr dur ma. Tsawrganr maqanr-eu 10 ghaq-anr dur-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav aqduimaf jawrgar oe-awr nae, aqdui-anr kadov naeqlaf-awr, aqdui-anr kakhof naeqlaf-awr, aqduimaf-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf naeqlaf-awr, maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr-euq nymrkhanq yaq bikeuv naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq zaq bipyeuf naeqlaf-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf-euq mae. Teu-euq mirnae aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ma. Aqmeq. Dzawgeuf duq nyiq kawv tiqkawv, aqduimaf nar Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae tsawrganr-eu tsawrhaq ma. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq ma. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae myavnuiv ghawqmanrni hawmawr nya-eu tsawrhaq pyeuf ma. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq yasiq tsawrganr maqanr-eu teu 10 ghaq lof-aer ghae-eu gaqduini zanqler taq-awr nuima cawvluf-eu tsawrhaq puq le ngaejawr-aq, aqduimaf ngaeqghae naeq kar-eu. Aqduimaf yawmuiq jeq janrnaeq kar-eu. Aqyawfmaf gaqduini pyeuf-ir taq-awr nae maqnoeq dov nya-aer shaqluf-eu yawfjir tanqpuq le ngaejawr-aq, maqnoeq dov nya-aer pyeuf-ir nae shaqluf-eu baqmaf tanqpuq le ngaejawr-aq, noeqnaeq maqdov pyeuf-awr gaqduini pyeuf-ir taq-awr shaqluf-eu tsawrhaq puq le ngaejawr-aq, aqduimaf aqyawfmaf-anr muiq-eu garma toeqmaeq naeq kar-eu. Aqduimaf aqyawfmaf-anr yawmuiq jeq mr naeq kar-eu. Aqmeq. Heulof-aer mr ngaejawr-aq, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-aq, aqdui-anr muiqdui dui-eu saflar-anr tafler-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr tafler-eu arsiq arluv deuq yayaeq taef-a. Aqmeq. Tawqma-iq iqnan gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq lof-aer yawqha-euq gharduq guiqlanq baw ngaejawr-aq, Miqyaer-euq dawqkawq tiqtiv shaer naeq-awr nae, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq tiqghaq lof-aer bi khawf kar-eu. Yagaq yawqghaq dav-eu khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf.